Un saludo para México, para todos de México. Eso es todo. ¿Y usted, no? Ah, yo Ajá. también, ahí especialmente para San Julián. Estuve en San Julián. Sí, Estuve en ¿fue en San Julián? sí. Estuve grabando ahí hace como 3 meses. 3 meses hice un video ahí por la principal. Sí, ¿verdad? Por la Hidalgo, ¿ah? Y fui a comer al restaurante, un restaurante italiano en Mar Inn, se llama Mar Inn. El otro, ¿sabes que hay dos, no? Dos restaurantes italianos, algo, o nada más hay uno. Exactamente. Sí, estaba uno. ¿No? ¿Sí? Estaba uno para la salida y otra para salir. Bueno, mire qué sorpresota, ¿eh? ¿Dónde nos veremos a encontrar? En el menudo. ¿Y usted, don, quiere mandar un saludo? Un saludo para todo México. Ese es un saludo bien chingón para todo México de parte del